korokoro, you dey hear me whine whine, na be say you tanda gidigba on top of the chairman television station, Wazobia Max TV, and this na As E Dey Hot. The matter dey hot well well. No be say person dey make mouth o, but una go know say every time, every time, me and my brother Nkubi go go back to the date when we first start this As E Dey Hot. We dey talk am here say, go check, go check. Everything wey concern the ordinary Nigerian, na im we dey carry for head, like people wey dey sell plantain chips inside traffic. Because just like the thing dey pepper you, e dey pepper us too. And if some people wan dey talk with one side of their mouth, we no be like that o. We dey talk the thing the way the matter dey. Today the matter go hot o. Una go know say anytime when e concern Nigerians and wetin Nigerians dey go through, we dey talk am with passion. Today we go talk this matter with passion. We no go respect anybody. No, we go respect you o, say you dey one position or say you be elderly person. But when e reach to tell you the truth, we go flog you with cane. We go flog you because you need to hear. This strike wey be say resident doctors dem don strike, and the kind chu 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 wey we dey hear as e take concern this matter, e dey pain us well well. E dey pain for body. No problem. We dey As E Dey Hot, no worry. Yes, na on top of As E Dey Hot today, and just my brother Chukwudi don talk the matter, na something wey be say dey pain, and then we no go even stretch any further because we go actually launch straight into the matter. And e get to do with the National Association of Resident Doctors, wey don declare say dem go go strike from today wey be Thursday. Today wey be Thursday. Why they are going on the strike? Oga Presido dey, you know, London, dey collect him normal treatment, him own medical treatment. But the issue here no be about whether they dey go strike or no go strike. The Minister of Labour, wey be Oga Chris Ngige, don look the matter, talk say, "Look o, we dey tell una now say make una no go strike, make una no go strike, that una no sure say una go go strike." Say for this reason, say dem no go pay una. Anybody wey say dey go strike, dem no go collect money. Say dem no go collect any money, dem no go pay the person at all. If you like go strike, you will not collect your salary. And that's why I come play, declare am, say no work, no pay rule. I come dey ask, if you had a deal with doctors and the deal had not been met, from my own end o, I mean, shey e no also dey appropriate make dem remind una of certain things? Shey we go need to say we dey prostrate give some kind people before dem go fit address or respond to our own people's need, especially doctors wey dey save life? I mean, it is disturbing. I will need to do something about it. Very true. Talking about doing something about it, some people don come with the argument say e get one oath wey be say doctors dey take. They call am the Hippocratic Oath. They say that thing na where doctor go raise their hand, come swear. No be say they use Ogun swear o, but they go swear say everything wey dem go do as e take concern their work, na to do the thing like professional and see say dem save lives. So help them God. Amen. Some people don talk say if you don swear that thing, why e be say you dey go strike? Make we answer those people. Person wey swear, na power he use raise him hand up to swear now. Chukwudi, person dey swear with hunger for belle? No now. Person go swear Hippocratic, wetin you call am? Oath. You go swear, yet you dey undergo pains and suffering. Unto say you dey save life. Doctor too na family man now, or family woman. You dey save life. Meanwhile, your own life is not being saved. Doctor get wife. Doctor get husband. Your own life is not being saved. And you come expect somebody come dey live under that condition. The person dey give all everything wey you get to save life, but your own life no dey saved. And you come expect make the person stick on that. Come on now, what No, come on. No, follow my brother Nkubi. Come on. Come on. And wetin the doctors dem, one of the things wey dem be shout that time na say, doctors wey dey at the front line dey fight COVID-19. Some of them don kpai, dem look the other way, onlooking. Nobody talk about their family, nobody even settle them. Some kind gist dey go around say insurance company. No now. Ah, why e be say when e concern the life of, we suppose dey anticipate. No, we go dey anticipate now. No, we suppose dey anticipate. Yes. For example, if person na security man, you give am gun, you give am bulletproof, he get the training to use protect himself so that in the long run, he go protect us. Na be say you don put the person for better position. Yes. That person wey be say dey protect you at all cost. At all cost mean say even if e go cost the person him own life to protect you, the person go do am. Na why we dey cut cap give our soldier people, cut cap give our navy people, cut cap give our air force people, cut cap give our police people. The good, good ones among una. The ones we, the good ones, yes. Because some of una no. No, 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 no. We cut cap give the good ones among una. Because e no easy. You go leave husband, leave wife, leave papa, leave mama, leave children. Say, "I'm going out." And na to go save citizens. Ah, no. God go bless una for that work. But I wan go somewhere. If anything happen to that person, you no even need to dey talk long talk before you ensure say everything wey the person suppose collect, wey go make him family, at least we know say nothing wey you go give them fit replace that person o. But at least to make their body come down, dem suppose get am. Why e be say we don get at least o, since the first lockdown inside this country, over 1 year, over 1 year, and yet doctors dem still dey talk say some of our people, they are not protected. Those that have died, their families have been abandoned. Shame suppose dey catch us. No be to come television, because you wey you even come now dey threaten. E get some things wey you don talk before. If we open that thing, we go vex for you more. Na you be the person wey talk say we have enough, and when we have enough, we export. You know how many people be registered doctors inside this country? Registered. If you look Nigeria population, it is a far cry. Don't say that. Don't say that. How many, going by the ratio, how many, one doctor to how many people wey we mention the other day? Eh? How many? No be 5,000 patients? See, now I tell you, the doctors wey we get for inside this country, one doctor to 5,000 patients. The registered doctors wey we get for this country, registered. Say people come together, they register o, they registered doctors. Eh? If we go by the record, they no reach the number of police officers wey we get for this country. Registered doctors no reach the number of police officers wey we get for this country. And the police wey they talk about na like approximately 300,000 or above. If we no come, if we can't, if they come split am, because dem no even know their own number. They no know their number. They no know, they no know, and they dey pay salary every month. Dem go come split them. When they come split them, half dey protect people they protect. VIP now. Half they come dey protect. Over 200 million. They drive motor, VIP people. You know the disappointing thing about this whole thing again is the fact that this same minister wey we dey talk about, wey come and come talk this to Oga Ngige. And personally, I'm disappointed. I'll say it. You were once in this shoe. You were once a doctor. As a matter of fact, you are still a doctor. If not because of political responsibility, you're a doctor. And I know you own a hospital. You must have gone through the same general hospital process wey strike don happen. Oga Ngige, admit to the fact say the demands of these people no be bad thing they dey demand for now. No be bad thing they dey demand for. Going by the fact say you don also experience am, do the needful. Na here we dey, Chukwudi. No be here we dey. Wetin be the name of this former minister of health for first time of Professor Akin Abayomi. Thank you. Wey be one time NNA oga. Thank you. Wey be say we see footages of him fighting the government. Yes, Aluta. Over the need of doctors. Suddenly, out of nowhere, when he now became the minister of health, the story changed. We come dey hear otherwise. Oga Ngige, you are a doctor. Come on now, make we no dey hear this otherwise from your own end now. Make we no dey hear am at all. E dey break heart. E dey break heart. You sef know say we need enough doctors. We need more doctors. And all those yarn wey dey yarn say we will export. Export them to where? You no dey see the kind of achievement wey Nigerian doctors dey make abroad? Aren't we ashamed that people wey we raise here, wey suppose dey serve us here, dey break the record there? Then they go abroad, go break record for another man country. And na the country go take the glory. Forget say he's a Nigerian. Forget say they are all Nigerians. Na the country wey dem dey, na dem go do it, na dem go take the glory because na there the person break the record. Because of wetin? That system dey work. But here, we don't have any system. Mosquito go dey bite you for hospital. When you go treat malaria, mosquito go dey bite you on top. In fact, I no just want to talk here. Nkubi, mo no talk too much. Mo just go break. Mo go break. Because this thing, e dey break heart. We dey break heart, but we go break. Mo go. E dey break heart now, but we go break. Ah, no. Welcome back to As E Dey Hot. We dey discuss matter wey dey hot inside this country because e don too much. No, e don too much. No more justification for something wey be say dey bad. If e dey bad, e dey bad. And quick one, Nkubi, I been talk say Professor Akin Abayomi, no, that one na the commissioner for health for inside Lagos. Oh, okay. The one wey talk that one na Professor Isaac Adewole. Isaac, Isaac and e go Adewole. UI too. University of Ibadan. Must you remind them where he went to? Na your school now. I know, na me get the school. I attended the school. You attended the school. And I studied the different course. But you also attended the school. But can we say the people that attended your school used to behave one kind? The people that attended UNN also behave one kind as well. Give me one. Of course, there are plenty now. No, one now. There are plenty now. One now. There are plenty now. No, mention one. Mention one. Mention one. Mention one. He cannot mention. He will never mention. But that's not what we are talking about. So don't mention. No worry. But wetin we dey talk na say, abeg, all this strike today, call off tomorrow, we negotiate, we agree, we will come back. E don too much. As we dey speak now sef, Association of Academic Staff Union of Polytechnics. They don go strike. Even poly students don come and talk say they go soon shut down this country. Why? Why e just dey be like say some people dey wait make one people finish, make other people continue? Why we no fit address the fundamental problem? And e dey pain me sometimes when we say, when we come down to the issue, people go talk say, make we get law wey go talk say all their children, for example, dem go dey study for Nigeria, or when dem sick, dem go dey receive treatment. Although you fit look am say yes, if dem know say dem must receive treatment here, dem go do the thing well. But make we think like human beings. As human being, why not do wetin dey right? Wetin dey right, dey right. Instead of say make dem do law, say, okay, as a papa or a mama, if you no train your pikin well well, you go go prison. As a papa or mama, you no know say na the normal thing to train your pikin. You and woman wey una come together to born pikin, na remote control una think say una wan born before? Na broom una think say go come out after 9 months? Pikin come come out, you no do anything. You send the pikin turn to almajiri, dey waka up and down, dey carry bowl, dey beg. All those things go come back, come cause problem for our society. And this na everywhere across obodo Nigeria. I just dey mention that one. We must not get to the point where they talk say there must be a law, the president must receive treatment here before una do the right thing. Why not do the right thing? Why not do it? Last week, news bin break say somebody wey dey National Assembly, he bin dey travel with him son and some other occupants of the vehicle. Dem bin wan go for one event, dem come get accident. Wetin cause the accident? Dem say na bad road. Now, people come dey talk say, "No, we must declare emergency on our roads." Why e be say na when bad thing happen to some kind people, na we dey see action? Even though some people go come talk say, "Good, as e don happen, una go do am." But normal, normal, as a human being, when God don give reasoning and the capacity to think, why not do the right thing? Now you are coming out to threaten them. You will invoke no work, no pay. You think say doctor na person wey dey turn garri? Doctor na professional. Na why e be say Oga Presido now, when he go for checkup, he go meet him own doctor. Person wey dem talk say, according to the information o, say na person wey be say right from time, na the person dey always dey check him body. Why he no just go any other person? Why he no go meet pastor or imam? Because doctor know him work. Doctor get wetin he dey do. You come talk say he no work, no pay. Let dem go, let dem go. Who you wan employ? Who you wan put? You go just go carry anybody. Abi you wan go carry all these boys wey dey do chemist? Oga Sonny, wey dey mix two things, say drink am, you go dey alright. Na then you wan go put there as doctors. You can't threaten them. You just mentioned an important part, an important part of our life wey be say we need to break away from. And that important part that say, look, why the big men, our leaders are going abroad, spending your own resources, our resources, to go and take good care of themselves so that we fit dey alive more. You understand? Then they leave us with no option. And the only option that they leave now, every time they go talk say, "Let us put the nation in God's hands. Let us ensure that this period, we cry out to God." Now, the kind of ideology they say give them, and that ideology can make a lot of people. Each time they get headache, they look up to God. Each time you suppose address a particular health issues, you dey look up to God. You go drink anointing oil. If you no drink anointing oil, you go drink holy water. If you no drink holy water, you go do what kind, you go dey pray. Dey cast devil. Dey cast witches and wizards. These are not what we want. These are not the solutions to your problem. The solutions to your problem na the fact say, look, the needful is not being done. We no do wetin we suppose do. It's as simple as that. If we get a system wey dey work, why we go dey carry ourselves dey move around dey talk say, "Eléyìí ló ń ṣẹlẹ̀, this is that, na God o, make we put am to God"? No, do the needful, and una go realize say God don already give us the system, don give us the power to take care of ourselves. Abeg, let's not just push this thing. No, e dey pain now. E dey pain. How many Nigerians fit afford to travel abroad for medical care? No, make we check am now. How many Nigerians fit afford? People go dey list prayer point. One very strong one wey we go dey put na say, "God o, make I no sick o. God will protect me." Divine protection. Divine protection dey very, very important based on your belief. But as a human being, whether you like am or not, you must go see doctor now. You must. E just be like who buy motor. If you buy motor, you talk say you no wan enter filling station. Or you buy motor, you talk say you no wan see mechanic. How e dey possible? You must see am because the person na him sabi about the car. Yes. Even if you sabi, you go still do some kind work. E get wetin dem dey call servicing. I dey go service. Even small, I better pass my generator. Dem dey service am. You go call Wakilu come. E go comot the plug. E go heat the thing. E go clean am. You on am back, the thing go do well well. So as a human being, sometimes when we talk about rest, when we talk about good food, when we talk about medical checkup, e no mean say the person dey sick o, or e no mean say the God wey you dey serve no dey work o, because you go see doctor. No. But we need am. But for this country, we dey short. Doctors no even reach. Na very far cry if we go by the standard wey be say dey obtainable for every part of the world wey dey serious with healthcare. If we even talk about the money wey we dey invest, Every time, strike, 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 strike. Since the return to democratic rule on the 29th of May 1999, if dem calculate all the strike together, whether 1 week o, whether 3 days o, whether 7 days o, whether 14 days o, whether like this one wey ASUU finish that time wey be like 9 months, if dem calculate everything together, I sure say if dem use am judge pikin, that pikin go don begin dey talk. Yes, since 1999. Strike, I experienced strike too when I dey university. My mama last born just experienced this 9 months own for university. Calculate my own, calculate your own join. The pikin don stop to dey suck breast. E don begin dey chop swallow. If you calculate the one wey my elder brothers too dem do that time, the pikin don begin dey play ball. If you talk any, I tell you, "Uncle, shut up. Auntie, shut up." Because the pikin mouth go sharp. Because he's the pikin of strike. And we dey here dey talk say, na so Loretta Onochie come dey explain. The president has always gone, he's always gone, he's always gone, he's always gone. Meanwhile, the president also promised to end medical tourism. You no go talk that one. There are certain portfolios that should not be classified as a portfolio. Uh-uh. Of course, I mentioned him. She be talk talk person. Talk talk, we on top of Facebook. Na Facebook she dey talk. We don see the talk wey she dey talk. Yeah, but me I no speak Igbo. Yeah, the cha cha, yeah, got the cha. So we'll just go break. Let's just break it and not talk about her. We'll go break and come back. Some things are not important to talk about. Yes, welcome back. We don enter the final lap of our ogbonge program as e dey hot. And still on the matter of striking doctors wey don commence their strike today. Today wey be Thursday. And the report wey come dey enter be say, the Minister of Labour, Oga Chris Ngige, come dey come and talk say, look o, he go apply the no work, no pay rule. That is, any doctor wey go on strike, say no go collect salary. I go come dey ask say, look, first thing first, wetin dey lead these doctors to go this strike? Has those needs been addressed? Because I know say over time, they don discuss about certain needs wey they go meet up in the previous strikes. Those needs, they don actually address am. Because those are the things wey be say, wey dey actually reoccur, wey dey cause subsequent strike actions to dey happen. If those needs have been addressed, nobody come dey talk about strike. The same way we dey get strike dey play out in every institute, in every sectors, almost everywhere. There is strike happening, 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 happening. We should be ashamed of ourselves as leaders. That look, under our own watch or under a particular government watch, this and this happened. Or some things don come normal. Because e don normal now. E don normal. E don normal. Doctors suppose dey save lives. You no fit use emotional blackmail for these people. So why you think say the, wetin you call am, Hippocratic, wetin you call am? Hippocratic oath. Hippocratic oath. Why they no go violate am? If I be doctor, I go violate am as well. Because my own need is not being met as a doctor. Uh-huh. Doctor go wake up, look him own children, dem too dey hungry now. Even doctor sef, if your pikin sick, how you wan take do am? E just be like all this ideology wey we don sell give, say, teachers, all teachers, The reward of a teacher is in heaven. We should stop all those things. There's no reward anywhere. Meanwhile, na dem dey mold people. The reward should be here. Reward, let the reward start here. Make it come here. Make teachers dey collect better salaries. We no even talk say make you even give them motor or give them house. But welfare dey important. If you place premium, that's importance, on the work wey the person dey do, Without teacher, where the world wan dey? Papa, everybody na teacher. Papa na teacher. So come take, mama na teacher. Come take the work of person wey be say na im vocation, e dey teach. Na that person dey form you, dey make you who you be. But here, e just be like say dem dey anyhow. I remember that time now, I be product of public school now. I remember some of our teacher at that time when they come sell condense for school. Teacher dey sell condense, teacher dey sell snacks. He dey use am support himself so that student go buy. That time, Nkubi, this one no be joke. And dem go dey make am compulsory o. This one no be joke o. Just be like lecturers wey dey sell handout now. They hear me now. Class captain write names of noise maker. He put your name. Teacher say, if dem no wan flog you, you know what to do. Na so you go buy guguru or you buy zobo. Yes. Oh my God. And I don finish secondary school now. This thing na even junior secondary school o. And this thing na over 20 years ago. This experience wey I dey detail give you now, over 20 years ago. And the situation still dey the same. Because teachers dey complain na. Primary school teacher, we no even know whether those ones. Yeah, yeah. I say, we don't even know. I see, God o. A lot of things. We come dey live for country wey be say people go dey hustle, dey struggle. Ah, God, make I get money. Make I get money, make I fit send my pikin go private school. School. You come send the pikin go private school, they go just dey watch cartoon. Come back house, "Daddy, daddy, Cocomelon." Abeg, we don reach to carry our load comot for inside studio. We no go allow, we no go allow una rest o. Look at her. We no go allow una rest. Government, we no go allow una rest. Wait, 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 Chukwudi. Whether na umbrella, whether na broom. Chukwudi, you don mention that. Let's remind them of the fact say the educational system don totally decline. One, the health system is on the verge of declining. It's on the verge. It has declined. When the president dey abroad for treatment, for checkup, abeg. A lot of things are declining. And these are government-owned stuffs. Abroad, na these things dey carry first. Yes, now. Abroad, na dem dey carry first. But here, e dey die. Because of say we want make e die. No, go, let's move on. Una bye bye, abeg. Let's move on. God go keep all of us alive. No, God, don't mention God. Enter where you person kpai, kpai. In Nigeria, don't be bringing God. Ah, why you dey talk? God has played his part. Why you dey talk like this now? God has played his part. Which one be anytime wey person kpai, kpai? If I dey sick, shall I go dey rely on God? No, no, no.